Yo, wielkie dzięki Cory za nominację. To jest moje Hot 16 Challenge i mój refren. Wielki szacunek Solar za całą akcję. Po raz kolejny wielki szacunek dla całej służby zdrowia i dla wszystkich, którzy wzięli w tej akcji udział, żeby żyło nam się lepiej. O to tu przecież chodzi. Peace. Świat runął na łeb w minutę, życia kończą się w sekundę. Godziny walki z wirusem, tygodnie na dyżurze. Politycy szarpią strunę, grabią własne dusze sumień. Ponad podziałami ludzie wspierają się w tym trudzie. Świat runął na łeb w minutę, życia kończą się w sekundę. Godziny walki z wirusem, tygodnie na dyżurze. Paranoję i sto złudzeń, branie mózgu w własnym brudzie. Chcemy już od tego uciec, chcemy już od tego uciec. Niby nie ma wyborów, a co rusz ludzie jednak zapełniają urny, kurwa. Dla mnie to wystarczający powód, żeby siedzieć w domu bez potrzeby nie wyruszać. To maj niecierpienia, żniwa zebrane już od połowy grudnia. Kiedy ty na to lejesz, ja się modlę za mtuza. Zjeb Jackowski da ci wizję. Król Polski tylko mrugnie okiem. Ty wnioski wyciągniesz omylne. Stracisz łeb jak Christopher Walken, Nie pytają cię o imię, walczą racja. Nie pytają cię o zdanie, sami sieją zamieszanie. Bo mój panie jesteś tylko liczbą w bankach, prawda? Musisz sam o siebie zadbać i o bliskich to jasne, nie uzdrowi cię ta floty, nie sypnie Drake, Migos nie ubierze Versace. Przyszło nam żyć w zarazie, kara i nauka zarazem to dla nas sprawdzianem. Czy brat bratu bratem, czy jebaną szują na razie. Okej, to było moje Hot 16. Ja nominuję ze swojej strony UAS a.k.a. UAS Patent, artyści nieznani, Cyrko, zespół muzyczny Sporty Walki Gorzów, Maro a.k.a. Marek Kopyś, prezes fundacji Cancer Fighters, pozdro bratku. I na koniec Błażej Krajewski i Paweł Chałupka. Robiliście bekę z rapu, oczywiście w cudzysłowie. Kumam stand-up. Teraz coś na wincie. 5